Good afternoon, everybody. Uh, just uh, I want to say something uh, regarding the homework that I was talking to you last time to evaluate uh, this very grammar that I'm showing to you right now. This uh, that uh, we are just about to. Build and construct uh, some of the three kinds of sentences. Those are the adverb clauses of condition, and uh, second is second conditional if close The third conditional if close. So such type of different three sentences are we. Uh, we are about to construct, and uh, for that one, I want to talk few more.

chi khar i ro ko lo no ba ti adu ai ngai do ri bani man de da na khoi na bani ma the way how you are going to submit all those assignment given by teacher is not to you no na tra adi kamai submit to ga ki tu su noi khang gra bani hai bani ko aduna sigi sentence makni ko nan sana takre তাকেদনা নদ্ৰ কমাই তাখি এ জুনো এণ্ড এডভাভ ক্লুছ ইছ এ ডিপেণ্ডেণ্ট ক্লোজ দে ইউজুৱেল আনছাৰ্ছ দ কৈছন ৱেন হাই হও হোৱেৰ দ এদভাভ ক্লজেছ অফ কণ্ডন ইনক্লুড মইচলুড তৰগ লৈ দ ফাৰ্চ কণ্ডনেট ইফুজ হুইচ ইছ ইউজ টু তোক অবাউট দে চিচুেচন দেশ লাইক্লি টু হেপন উৰক ফিভম লাপটো ahan bagi first condition if close na high risk. ko adi wele kuya ba dunia duni hai dana hai bane ba nadra aduna if you reach the lane field lane field du nang na yorobadi ko hai you will see a steady stream of smoke and hai a steady lepa leitana ekwegi stream adi isiel wetna mykhugi jenedikai no lepleytna mykhuna tap na gaba adugi mongdo nangna lenphildu yaurabadi ugani ye asum haibane lenvin yaurabdi uroi haibadi mana aduna ni oibiya ba aina saimana likely to uh, was is used to talk about the situation that is likely to happen or a kuya ba bi landfill du yodra di kamain dor ha

আইন ডিছলেছ হবনে ক' ডিছলেছ আই নেমে ক'লুছন ফকছ ক্ৰাই কেইন সোলুছৰ নহয় পৰকে আন সেটেছ ইউ কাইব তাৰ ক' ছাৰ

톡부야바 아두가 밥나 수사바 모옹 아두금바 하이브드니 if the villagers had known about the toxic waste ne bo go they won't have used the water mana hai ah khungangi khunja singa du na a khoi gi toxic waste sing a du khangam magadi hai bani khangam magadi khangam dre ti oi roi do ni

ḫā i bawa phamsi qujote <Sanye> siñg atu una, huandhu waxīpa po'olam organizational marriage and defence- Brother Han may have a fraction of cursing, ayā tú huú çelī hayv seventh child tu khaño mpa t rez mar khuasná yению sat <Sanye> it'gi siñga fré Wynay siñga suyHHHH daw rangay ma xiánme huay'i etta hai wa ni. may suanyamci <Sanye> yín <Sanye> <Sanye> Good father

टेक्निकल पॉइंट कर याव बाब तो इफ क्लोज तो आदो असी अमक्सु ताखे दोरि मिसे नखै हे समिति तारो ट्रबो को याम इंपोर्टेंट होवे बनि को बाब इन बाब इन द इफ क्लोज दय त माने परफेक्ट टेंस इओ न हायेबो को बाब तो इन द मेंट लॉस द को मेंट क्लोज द न वुड हैव प्लस पास पार्टिसिपल है would have sig a past participle sig a loinment clause jo di sinaro haibagi wani ko aduga past perfect sinna oh, clause manung da subordinate clause sentence man in baagi baagi pab yaudaini pab yaud di tense or man nadra haibazi sar ne hek palak podun hek palak pa, pa heta khangdori mini egi mathang da bi lay bigi mathang di asi lay do sigi mathang di di lay do khang ba da maina